yw fy nghartref yn addas ar gyfer haemodialysis yn y gartref? Gallan rhan fwyaf o bobl gael haemodialysis gartref, hyd yn oed os ydych yn byw mewn tŷ neu fflat bach. Rhaid i'ch cartref cael ddigon o le i gynnal y driniaeth dialysis ac i storio'r cyflenwadau dialysis. Bydd angen i ni wneud rhai addasiadau i'ch cartref mwyn i'r peiriant dialysis weithredu. Mae angen i ni hefyd sicrhau bod gan eich cartref gyflenwad trydan digonol a chyflenwad dŵr da. Byddwn nhw'n gwneud ein gorau i addasu haemodialysis gartref i gwrdd â'ch trefniadau byw.